Maître Amakpo, mi dó gbe. Yo, un xɔ gbe ná mi. Mi akpɔ be ná nɛ́ e pays sia pays ɖó a, kɛ́n bɔ mi la sɔ́ jɛ pays ɖé mɛ a, o kan na e pays fan. E pays fa. E pays fan wá ɖé, ɖě be tɔ be ná nɔ kan pays fa, e ju kplogodo to akpɔ a, é vɔ a, alo amɛntɔ le ba xomɛ, e ɖó la kan pays fa, nɛ e kú e be pomɛ ɔ́, nɛ wá te sɔ́ tó le e nɖé mɛ a? Akpé, un dó akpé ná mi, be nyɛ tɔ́gbé Amakpo a, un gba trɔ́ va ná mi, un trɔ́ dó gbe ná mi, be mi a mi nɔ ná tó jí mi se ná ŋkɔ nyɛ. Un dó gbe ná mi amɛ ke abonné ná mi, mi byɔ́ ná mi, e nya le WhatsApp jí, mi amɛ ke ylɔ́ ná mi só GGP, byɔ́ ná renseignement, un dó akpé ná mi. Be tɔ́gbé Amakpo a, un se, nya ke journaliste byɔ́ ma un se. O kpɔ́ nɛ́ mi ɖó e pays ɖé ká mɛ. Nɛ́ e pays a mi nɔ mɛ káká va yi ɖó e fin a, o kan na e pays fa, mi a mi ylɔ́ ná be xwe fa, o kan na pays fa ɖó e do agblagada, e do akékéwún jí. Nɛ́ o kan na nɛnɛ́ be pays fa, o wɔ na e be vɔ̌ sásá. Vɔa nɛ́ o wɔ na e be vɔ̌ sásá ɖé, wǔ ŋutɔ́ mɛ tián, káfla, wǔ ŋutɔ́ mɛ tián, o ɖó ná trɔ́ kan e nɛnɛ́ be pays fa ɖó po mɛ jí. Parce que o ɖó vǐ, o ɖó sɔn. Káfla tamú nyɔ́ fífia, e sɔn wa, e fú le sí. E fú wá ke le sí a. E la te ji pays mɛ o, alo pays wá mɛ, pays wá ɖá mɛ e be la ji a, o mú kpɔ́ nya o. Alo vǐ o ɖé, e le mɔ jí, e le dǔbú mɛ. Vɔa, e du ke mɛ o ŋutɔ́ o le présentement, duwán jí o wɔ byɔ́ se a ɖó. A nya be byɔ́ se wá ke o wɔ a, ma tɛ va yi ɖó vǐ o jí o. E ŋutí ya, o ŋutɔ́ o ɖó ɖeví ɖé, e be le yovo dé, vɔa vǐ o alo e ɖo duta. E be la va, e hia be o ŋutɔ́ o ɖó la wɔ byɔ́ se, o ɖó la wɔ kan pays fa ɖó e po mɛ jí kokokokokokoko. Vɔa, nɛ́ o kan e pays fa wá ɖó po mɛ jí a, nɛ́ hia vɔ̌ sásá ɖé a, a sí te ɖé jí nɛ́ a sá. E hia kɔnu ɖé a, a sí te ɖé jí nɛ́ a wɔ. Alo káfla, wá o le GGP, e o nyí e Togotɔ́, alo o nyí Benɛtɔ́, vɔa o kan pays fa le Benɛ, e o mú te va o. Alo o kan e pays fa le Togo, vɔa o mú te va o. A nya be wǒ ŋutɔ́ a, o ɖe sɔn o ji vǐ. Alo wǒ ŋutɔ́ o mú kpɔ́ ɖe sɔn o. Jɛ agbagba nɛ́ a sí te ɖó wǒ ŋutɔ́ a jí kóŋ. Káfla pays fa wá ke o kan ɖó po amɛ ke e do akékéwún jí a, tamú nyɔ́ fífia o be afɔkú ɖé o le mɛ. O be dɔ̌lélé ɖé o le mɛ. O be problème ɖé o le mɛ. O be vodún ɖé o le o la subɔ. O be vodún ɖé o le o la lé ɖó así. Ké bɔ xáfi agbo la hun ná mɛ le pays yéyé a mɛ. Vɔa fífia tamú nyɔ́ a, e vodún wá o le famille o mɛ. E vodún wá fífia, e hia be o la wɔ nɖé ná o. O ŋutɔ́ mɛ tián, nɛ́ o sí te nɛ́ o va wɔ pays fa, o ŋutɔ́ o va kan pays fa wá ɖó po mɛ a, nyawo nyawo o la se be nɛnɛ́ be vodún ɖé o le, nɛnɛ́ be nɖé o le o la wɔ. E nɛnɛ́ be nɖé o le o la wɔ. E be la cú, e la cú mɔ̌ ke yi mɔ̌ baɖa ná o. E la hun mɔ̌ gán agbo gán ná o. E ŋutí amɛ sia amɛ ɖó la kan pays fa ɖó e be po amɛ jí. La kan nɛ́ kan pays fa ɖó e be po amɛ jí a, e be ví o, e be sɔn o kpátá. E lé ke kpɔlí ke e gán ya, kpɔlí ke e jǎ nya, e la kpɔ́ kpɔlí amɛ, e be gbesa, e be nu o, e la se, e vɔ́vɔ́ sásá ke e le a, o la se. Donc afífia, un byɔ́ amɛ sia amɛ, be ná wɔ amɛ ke e le se tɔ́gbé Amakpo be ŋkɔ gaƒoƒo yɛ mɛ a, a sí te, nɛ́ a kan pays fa ɖó po mɛ jí. O la kan pays fa ɖó po mɛ jí la kpɔ́ be e kpɔlí kɛ́ jí nyɛ ŋutɔ́ mɛ tián nɔ kokokokokokoko. O du kɛ́ jí e nɔ, e pays mɛ ke nɔ káká va ɖó fin d'année a, du kɛ́ jí e nɔ, e un kú ví nyɛ a, e va yi kpɔ́ pays yéyé ke e gban ná. E du kɛ́ jí vǐ nyɛ kú srɔn nyɛ, famille nyɛ o kpátá nɔ, kpɔlí kɛ́ jí e mía nɔ. E mí la nɔ lanmɛsyɛ́n, mí la nɔ ŋutífáfá la gɛ́n jɛ pays yéyé mɛ, e kpɔlí a la gɛ́n. Nɛ́ kpɔlí a gɛ́n a, e be gbesa, o la gblɔn ná o, e be lo a, o la dó e be lo ná o, e vɔ̌ sásá ke e le mɛ a, o la sɔ́ wɔ ná o. Kpɔ a, a kpɔ́ be a, nyawo nyawo, e nú ke e já jɔ, e o gblɔ le afán mɛ a, nɛnɛ́ be nu a, o va le kpɔ́ e be remarque o, e nu a ŋutí o kan na pays fa. Donc afán mú ɖa ná jɛ gbeɖé gbeɖé, un byɔ́ amɛ sia amɛ, o tɛ nyí amɛ ɖé kpékpé, amɛ sia amɛ kpo le wɔ. O tɛ nyí amɛ ɖé kpékpé o le du ɖé mɛ a sí te nɛ́ a wɔ. E byɔ́ se ɖó apé agbɛ o jí le pays, e pays mɛ ke, pays ke mɛ mí ɖó a, ké gbɔ xáfi a gɛ́n jɛ pays yéyé amɛ. Nɛ́ e srɔn o kú ví o famille o kpátá la kpɔ́ fáfá. Donc tɔ́gbé Amakpo, nɛ́ mi lé kpɔ́ mi gaƒoƒo yɛ mɛ a, afán la géomancie. Donc nɛ́ amɛ sia amɛ la sí te, la kan pays fa, amɛ sia amɛ ní va wɔ consultation de fin d'année sur son foyer. Nɛ mia kpɔ e fáfá le mia be agbɛ mɛ. E kpɔlí ke gɛ́n a, nɛ mi wɔ biɔ se a, e kpɔlí ke gɛ́n a, tɔgbɛ ama kpɔ a, e la ɖe mɛ na mi. Kafla nɛ o la wɔ biɔ se a, nɛ o va gbɔ nyɛ a, ma to na o be sɔ aɖiku, ma sɔ aɖiku yɛ na o. E o la sɔ da ɖo gaji leke. La pɔnpo da ɖe ji ɖo ji mɛ. Nya ke o gblɔn anya nyɛ ma se o. E nya ke o gblɔn kpɔ a, nɛ o gblɔn nya vɔ kpɔ a sɔ da ɖɛ. Kpɔ a tɔgbɛ ama kpɔ a, ma wɔ biɔ se a na o. Kpɔlí ke gɛ́n a, ma ɖe mɛ na o. Alo o gba le yovo de, o gba le dujiji mɛ. Be sɔ ŋkɔ o sɔ ɖo ɖa nom, prénom kpɔ a, sɔ kpe biɔ se be ga kpɔ a, tɔgbɛ ama kpɔ ma xɔ. Nyɛ ŋutɔ ma ylɔ ŋkɔ o. Kɔsi o nya, ma be Kɔsi a leke ke e le du ya mɛ leke a ɖe, e kpɔlí kɛ ji e nɔ. E be vi, e be srɔn, amɛ sia amɛ nɔ le e be kpo mɛ, e be o kpɔ fáfá, e wa be ŋkuvi va kpɔ e pe ke gbɔn na o. Kudo lanmɛ syɛnsyɛn ɖe o, kpɔlí a gɛ́n kpɔ a, biɔ se ke e le funua, ma ɖe mɛ na o. Vɔsasa ke e le funua, ma ɖe mɛ na o kpɔ a, ma sɔ vɔ a sɔ sa na mi. E amɛ sia amɛ la kpɔ fáfá. Donc a, n biɔ amɛ sia amɛ be mi si te ɖo mia ɖokui ji. Kafla, nuɖe kpekpe ja jɔ ɖa, nu ja jɔ ɖa mɛ ji o. Vɔ a, amɛ ɖe kpekpe mu nya sɔ ŋgbe mɛ, amɛ ɖe kpekpe mu nya nu ke ja ke sɔ o. Eŋti ta ye o si na te ɖo amɛ ji. Donc a nɛ e tɔ o ji o, nɔ o ji o, awo ŋutɔ o la trɔ ji ɖokui o, parce que xexe a mɛ fifia e do vɔnvɔn. Eŋti a, o la nɔ ku nu gɔmɛ sɔ ɖo wo ŋutɔ be agbe ji, la kpɔ be e sɔ ke gbana ɖe, e nɔnɔmɛ kɛ ji la nɔ, e vi e la nɔ syɛnsyɛn le, e srɔn e la nɔ syɛnsyɛn le o. Donc a mi le se tɔgbɛ ama kpo be ŋkɔ fifia. Nɛ amɛ ɖe ji be e la po kan na ma, nɛ po kan na mi le +228 90 39 12 40. N be +228 90 39 12 40. Numéro wan e le WhatsApp. Amɛ ɖe kpekpe, afi ɖe kpekpe o le agbe biɔ kan mɛ na tɔgbɛ ama kpo. Moov a nyi +228 97 13 60 47. Numéro wan n sɔ wɔ na WhatsApp na. Wa mɛ ke du ɖe kpekpe mɛ o le, ɖo kan mɛ na tɔgbɛ ama kpo. Nɛ o ji be o la wɔ biɔ se ɖo pe fa e pe a ji. Keŋgbɔ xafi pe yeye ke mɛ mia gɛn ji a, keŋgbɔ xwe pe a la va, ca gbagba. Nɛnɛ ca e dɔ ɖe o ca o ji be o la wɔ dɔ a le pe ke gbana mɛ. E o ji be a, e dɔ yɛ fifia, e pe yeye a mɛ n ji be ma tɔ ji. E chantier yɛ fifia, pe yeye a mɛ n ji be ma tɔ ji a. Si te nɛ a wɔ biɔ se. O wɔ biɔ se fifia, ta mu nyɔ fifia, biɔ se wan ke o wa, e la te pɔnpo ɖo chantier wan ji na o fa. Donc a, e le veve ɖe amɛ sia amɛ ɖo la wɔ biɔ se na e pe fa.